Slušaj bre Šefik, ja sam došao bre da ti kažem da nemoj da praviš galjamu bre. Ako ti se sin bre oženio sa nekom tom crkinjom, pa slušaj bre, ima ovdje puno bre naši ljudi koji imaju samo crkinju, samo kriju bre. Nemoj tako da radiš bre, možeš i ti da sakriješ, možeš da kažeš da mu je bre prijateljica, da mu nije žena. Zašto si, hoćeš bre da dobiješ srčani udar? Nemoj bre, molim te, slušaj kukačija svoga. Slušaj Šefik. Moj kukači, nije Šefik bolan zbog toga nego što je Šefika sad. Sramota me svijeta, ja znam da ima puno njiha koji imaju sahe da su crnkinje ili da su im zetovi crnci. Ja to sve znam, samo što oni to kriju. Ne govori nikom, sve kobajagi prijateljica mu ili prijatelj mu ili ovo ili ono, razumiješ? Sve ja to znam, ali ne mogu ja to da... Moji kad bi čuli, doli u Bosni za ovo, kaki ovo to bi bio jadi, belaj čovjete sa mnom. Ajde bre, pa ne živeš bre ti za narod bre. Ovo je Amerika bre, ovo je, pa samo pazi bre da ti, dobro si prošao bre Šefik. Šta misliš da ti se žena zaljubila u crnca? Šta bi tek Šefik sa tobom biljo onda? Nemoj tako Šefik, slušaj bre mene, slušaj da ti kažem bre. Ja sam imao na problem taj, ja sam imao na taj problem, ali ja sam ga rešio na brzo. Slušaj me Šefik, sabur malo srcu, nemoj tako. Ma ne živim ja kukači za narod, mene ne interesuje narod, mene uopšte to ne zanima, znam ja, u ljudi žena ode za crnca pa bude po 15-20 dana pa mu se opet vrati ili tamo vamo bla bla, ali ja to kod Šefika toga nema, mene je sramota čovječe, pa ja znam šta će sa mnom sad biti, mene je sramota to, ja ne znam, neću ja nikako da on sa njom živi vama, neću nikako, šta ti je? Moj Šefik, dobro si ti, ja ti kažem bre, nemoj tako, dobro si bre prošao, opet ti kažem, šta da bre misliš da ti se žena zaljubi bre u crnca, šta bi onda da radiš bre? Ko što se moja bre bilja zaljubila bre u crnca, ja ne znam bre, u mater, ja sam bre poljudio bre, i kukači bre to rešio bre na brzina problem, nemoj bre, nasmiri se maljo, pa dobit ćeš bre. Odvećete bre, moljanta bre, nemoj bre tako da pričaš. Ajde neka žive, pusti neka žive, neka vidi dokle hoće bre. Nemoj bre tako, moj Šefik moj, ti si gotov bre. Ti si bre gotov, ti si bre sad požutio bre, još samo da se oljadiš bre. Ti si bre požutio bre, ti samo da se oljadiš bre, pa ti si, o Bože ti sad čuvaj, Bože ti se, kako ti kažeš ono Šefik, pa rđa i pojelja. Pa neki pojede rđa bre Šefik, ajde bre pusti to.